Musaka bagi masih ini bu. Iya kenapa? Musaka bagi masih ini. Asakwambiri ngati dziko tikwenera kunyadira chifanya zimwe zachitikazi pangolini. Yes, pangolini watu akukulu wanthu kune kuti ayi iwe nde ena pana afika poyo kuti ayi iwe sadzamveyayi uzangosowa. So ndinkani yabwino kwambiri zonsezi ifo yonena kuti pachitika nkhani yakulandira mabibi ni iyeyo mwini wache achita kusowa choti achite. Yeah, the sporters. What you gonna
kuti ndakatsira mimi. Yes, kwatu kunongo no doubt about that. Palibe so winners amene kozo kulangula mosiyana. Tonse tikudziwa kunena kuti awawa ndiye mafumu mzinda muno mwa Malawi muno. Mafumu atunda amene wawa Salima Tanofu tiwandikira Salima Tanofu tiyembekezere pamangana salandira kale malipoti amene akunena kuti kumeneko kuli mwana wa munthu yetu kulitu ntchito lero Amalawi sakugona, Amalawi sakutopa pupa, kuli ntchito yayikulu kwambiri. Tingomva soka phokoso pang'ono chikondwerero kuno ku Malawi akuti chemwe atsike ini ngona di 25 yatuluka 25 kwati tu Salima Tanofu yayaka kwambiri. Yes, Salima Tanofu ndimene yayaka usiku ndi usiku ngati uno, koma anthu muneni mwanesesa pupa anthu achoka mutali kwambiri, ena wandiona kuti ayende wapansi. kudzikhulupirira nthawi zina mkwabwino. Yes, ndipakati manena kunena kuti tisamazicheke, tikafuna panga chinthu tisamazidelere, tisamapite ku tournament tili ndi nkhawa kunena kuti ayi tikupita kumene kukafa. Ayi, iwaja amakalo wa 11 ifeso ndi makalo wa 11, nkhani yake makala kudzikhulupirira basi pupa. Atsikanawa chinatengera kuba yoka kudzikhulupirira, pasatengera mali zasa amene amatuluka mu friendless sana ziwerengere zimenezo, koma anayikapo mtima kuna kuti abwera kuno ifeso tikufuna tike dziko lathu pamapo. Ndiyetu ndi zimenezi zachitikazi kunena kuti ayi atera ngati malana zapo kulika dziko lathu pamapo, ndipo iwo ndiye kuti ndi timu imene iliba namba 2 muno mu Africa, kusonyeza kuti ayi ndi timu yamphamvu kwambiri. Izi zithandizira kwambiri pupa kunena kuti even ma scouts atsikana ena watu akala kusowa mdziko muno, akala kugulidwa ndithu chifukwa ndi mbiri yayikulu kwambiri, komanso yayika dziko la Malawi pamapo, komanso maiko ambiri azindikira unalo ku Malawi. Pupa mpira ulipo, sikutifa kuno timangogona yani, mpiranso timatakasa achaya chikopa atsikana mwamtima di kuliuza dziko kuti kunonso ku Malawi tilipo oti timatha chikopa ichi. Zona zake zimenezo mascochas temwa khumbi la anthu limene laima mphepete mwa msewu tikudutsa pa Salima Tanofu, tikudutsa ndithu pa Salima Tanofu, anthu aima mphepete kumuweva temwa nayenso temwa kuwaweva Amalawi kukondwera chikondwerero kuti timu ya the Scorchers yapanga ndithu zozizwa kumaliza pa nambala yachiwiri, komanso kubweretsa mamedo, silver medal, golden boots ku dziko lino la Malawi. Ndiye tikamba kuti Love Mofaziri ndamene anayitsogolera timu imeneyi mdziko limeneli, motsogozera ndithu ndi achina Magi Chombo, Abasi Magawa, maso ndiye nautero maso naso kuti andithu kutokera ku bungwe la Football Association of Malawi. Michisangalalo kuno ku Malawi. It's a celebration for the Scorchers. Kuli maplacards akuti Ghetto Soon Sabina Tom.
yes anthu ndithu alema maplakazi kulembapo mayina amapuleya pamene pachapo anthutu akuti tema atsike pano ndi pahomu tema atsike cholinga ndithu cha anthu anchofuna ndithu kumona ndithu mwana wawo amene anatumikira komwe kumoloko amone maso ndi maso chifukwa enawa amangomona mtv koma sanamuone kuti kodi ndutiyo so nkhani yonse ndi chimwemwe chimene chilipo mkati mwa mitima ya anthu kunena kuti ayitu Scorchers kubwera kwanu ifeyo takumvana kukukoma kwambiri ndipo mwatimwetsa mkaka kuno ku Malawi mwatichotsa chitonzo amalawi ambiri timadeleredwa kuno ku Malawi kunoko timadeleredwa koma zimene apanga Scorchers yatichotsa chitonzo kuti ayi nafenso tadziwika pamapo kunena kuti ayi kwathu kuno timathanso kuchita zinthuzi ndi mtima wonse timathanso kuchita ndi mtima wonse ndi zimenezi zapherezera pamene ma Scorchers atera kudzera ndithu pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Mayi wa fuko ndi amene ndithu Madam Gertrude Mutharika amene atenga ndithu gawo lalikulu kulandira timu ya the Scorchers komanso kwayamikira for this achievement, being runners up, being number 2 in Africa, receiving the silver medal. Zinthu za mtengo wapatali kwambiri. Tikudutsa ndithu tadutsa pa Salima Turnoff tikuyandikira makamaka ndithu tamangira chapa area 30 koma ndinantindi wanthu ndinantindi akuti tigona panja anthu kusangalala kwambiri anthu kukondwera anthu kunyadira anthu kunyadira kukondwerera ndithu timu ya the Scorchers amati nazitere bwezi zikoma pachichewa chomveka bwino nazitere komwe kuvisaza kunchisi amayankhula choteno kunena kuti nazitere na bwezi zikoma ukuku kumakhala ngati kuti kutsira sinjiro kuti zinthuzo zinkere zikomerkomera so zomwe tikuona lero ndi chifukwa cha ntchito yabwino imene atsikana athu ayigwira kutendera mpira kunena kuti ku Malawi kunoko musamatiderere ayi mukatituma muzitikhulupirira kunena kuti kumene tikupitako tukakutumikirani ifeyo ndi mtima wonse ndiyetu malo onse m'Malawi muno mulitu teketeke ngakhale kuti mwayimbire foni akomwe kudowa koma m'manyumba matani kodi chisangalalo chake iyayi muli kuti mufufuze mtwende filimu anthutu tikunena pano mukumedwa mwasazi kukana mwachisabomu muli phokoso osatera masewera nkhani yake Scorchers anthu kumva nayo kukoma kumwa nayo mkaka ndiyetu tikuyandikira pa 18 pamangana tupupa ndipo pamenepo palaja amabacha asilikali athu ali pamenepo akumenya ndithu pamenepo perete kudikirira Scorchers kuti kodi tiyiperekeza motani mpano kumalo kumene takagone kupa oyawe ndimene mondethu tikuyamba kuti mwambo opatsakanso mwambo opatsa chidwi kwambiri kudutsa pa area 28 chapa Food Lovers kamba kuti andithu kudutsa pa Food Lovers amenenso tikhale tikuona ndithu kuti zonse zikhale zikuyenda motani mwambo waukulu mwambo umene Amalawi ali ntchidwi kufuna kuona kuti ma Scorchers athu kuwapatsa moto kuwapatsa ndithu fire ma Scorchers kanema waluntha ndi ameneyo kanema waluntha
anthu kusangalala. Yes, anthu akusangalala kwambiri. Kanema Walunda ali pamenepo kwapasa anthu zabwino zokhazoka. Zabwino zokhazoka kuti anthu Kodi ku 18 kwa chema sokombere ku 18. ku 18 nako You can see. Yeah. Anthu achena. Yeah. Anthu achena makaka a dziko lino kupereka support kwa ana awo. Mascochas kutibweresa tonse pamodzi. Yes. Andale umakhala ukangana ro andale. Koma ali pa ababa sangakanganeso ababa kuti naona kumene kuja ku airport kuja Pupa amapasana ruchanza kupasana chanza kuhagana kusenza kuti anasiya zonse zimene amalimbana zokuzana ndi mbali ya zipani zimene iwo akuyimira, koma apa akupanga za dziko kupanga support komanso kupereka ulemu kwa anthu amene afika mdziko lino a Scorchers kuchokera komwe ku Rabat mdziko la Morocco. So onse panopo amanga chimodzi ngani ndikusangalala. Very colorful event, very beautiful, zokongola kwambiri Pupa zimene zikuchitika kuno ndikupita Malawi akuona pakanema wawo wa Luntha TV. Azathu amene muli mu mzinda wa Blantyre, mu mzinda wa Nzuzu, zomwe zikuchitika ku Lilongwe, mwambo wabwino. Kanema wa Luntha, kanema yekhayo amene amatumikira Malawi kuonetsetsa kuti zinthu zanu ziyende. Amene nditemwa galimoto mikuyo naye amene ndithu nditemwa Chawinga amene ali nda zake nje ni khwimbi la anthu, khwimbi la magalimoto, chimwemwe khwimbi la njinga. Timakamba kuti njingaso za Gatoma zimene anthu ena adagula Luthando ziliko mkuno. Tikuona tukulira tu njinga za Luthando tu kulira mwankokomo anthu anyamulana awiri kufuna kuona nditu kuti ayi kodi zikuyenda modani. Ndetu achina Yamaha, Njinga za Yamaha zili mkati zikukopuka, anthu anyamulana mbuyo awiri kuti ayi nafeso tinagula katundu uyu kuti Luthando atumikirenso kulandira ma Scorchers mtsiku lero lino. Ndiyetu kulitu uchipwirikiti cha anthu chifukwa anthu akufunitsitsa ndithu ataona Tabitha amene akufikayu ali mu galimoto ndithu ya mpatadenga amene ndithu Tabitha Chawinga ali galimoto imeneyo, komanso inayi muli ng'ono wake atemwa kuwabasa ndithu chanza mafuno abwino komanso kukondwera kuti ayi ndithu zachitikadi. Iyayi zinthu ndithu kunotu tinene kwa zoona amalo ambiri akunyadira komanso iwo eni aini ache achita kuonesa ndithu nkhope za chimwemwe kusenza kuti ayi afika mdziko lawo ndipo makolo awo awalandira ndi manja awiri. So ndikani yabwino kwambiri apa tikulandikira ndithu cha kuti tifike mu 18 mu ndiye tione kumene kuti kodi kukhaleza mtundu wanji, koma ndi kumene ndithu asikira athu a dziko ali kumeneko, amabacha ali kumeneko, Amalawi akhala akuona kuchokera pompano pa Luntha TV kuona chilichonse. Ife sititopa monga amene ndanena muja Pupa kuti tikaleti kuwapasira chilichonse mpana kumaleke nzeru amwambo umene upupa. Tukamba kuti ku area 18 kulinso ndithu anzathu kuli Alson Banda, Chifundo Siria, Patrick Mlauzi, nawonso ndithu akuonetsanso zimene zikuchitika kumeneko, kuti Amalawi athe ndithu khala ndi chithunzi cha mtsogolo patali. Yes, ndikani yamuna kwambiri Luntha inadza Pupa, Luntha inadza kwatumikira Amalawi, sitikupanga zinthu zachibwanabwana ayi ife zoyeserera ayi, koma tikuwapasa anthu zabwino. Ndiye kumene kuso ku 18 kuku achina Mlauzi akuoneka kuti akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Kuno tili nawo achina Yamikani, nawonso tinawo limodzi pa ndipito umenewu akuwapatsira Malawi the best kuti anthu aonere zabwino. Iwe ndine tili pano kwapatsa chithunzi chamene zinthu zikuyendera pa ndipito umenewu. So ifeyo sititopa, tikhalebe tikuwapatsira satane komanso stage by stage yamene event imeneyi ikuyendera. Ma Scorchers athu afika mdziko muno Pupa, kuchokera ndithu mdziko la Morocco atachita zinthu za mtengo patali kwambiri. Tinaona chimbalame
chimene chinanyamula atsikana amenewa Komano mwina chimbalame nthawi imene chimatera tinaona tu kuwalandira kwa mtengo wapatali tikuti tumadzi tufa Pupa taona zinthu zodabwitsa kwambiri. Ineyo mwambo ngati umene nali nsanaonepo koma ndaona lero madzi tu chikalimoto chinakuima uko koma kuthira madzi kwapatsa ulemu kwapatsa ulemu wokwanira kuti ayi atsikana tu mwatigwirira ntchito yotamandika kwambiri. Talemekezedwa m'malawi muno chifukwa cha inu mwatichotsa chitonzo. Anthu onse amene amatiderera tachosa mankhalu ndiye iyayi mwambo wapamwamba kwambiri kwapatsanso even maluwa kumene kuja ndithu taona iyayi nkhani yabwino kwambiri plus Madam First Lady anali pamene paja ndithu kujambutsa limodzi na atsikanawa komanso kupereka support yayikulu kwambiri kwa atsikana amenewa. Iyayi ni nkhani yapamwamba kwambiri Pupa. Iyayi ndi mwambo okoma kwambiri ndipo tatsimikizire onse amene mwina sanawandikire amene mwina alibe zoonera misa event yapamwamba kwambiri koma ndikupa kuti event ili paliponse nkali mmafoni Luntha TV ili pamenepo anthu amene ali nawo ndithu mwayi okhala ndi mafoni ma smartphone akuonera ndithu ndikupa chilichonse imene chikuchitika kuno akuona ndi mwambo wabwino kwambiri komanso mwambo okongola kwambiri Pupa. pakadali pano tikuthamangira ndithu pa area 30 pa area 30 pamene ndithu tikudutsa ndipo tikadutsa pa area 30 ndikuti tikuthamangira pa area 10 kenako pa area 18 pamene pakhale ndithu mwambo wapadera pamene pali apolisi asilikali amenenso ndithu yakukhalenso parade. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha timu ya the Scorchers. Ine ndi Patrick Pupa, anzathu kumayani kudedza kubembeke lintsipe tokoza kuti mwapanga chisankho chopambana kuonera kanema wa Luntha koma ngakhale ndithu yayi muli pamenepo ndi chisangalalo chokhachokha kukondolera timu ya the Scorchers ndipiti ndi chimwemwe chokhachokha ndi chimwemwe chokamba kuti akina Rose Kansere kusera bwino kwambiri osera amene akusera mdziko lija la France. Yes, ndi nsikana amene akutumikira muntipera mdziko la France ndi timu imodzi imene kuchita bwino kwambiri komanso tukambazo za Tabitha Chawinga amene akutumikira Olympic Lyon imenenso tikunena pano ndikuti inafika ma finals a UEFA Champions League. Faith Chimzimu. Yes, ana Faith Chimzimu amenenso anatenga Conference League ndi VK Hagen ya ku Sweden ndi ma players abwino kwambiri amene anaonetsa luso lawo kulabati kwatsimikizira kuti yayi inuyo ndinu abwino koma ifenso ndife abwino nafenso tikumenya maiko akunja. Izi Pupa zikufunika ndithu kunena kuti tipange sport ma player ambiri kunjako akaphunzireso ukadalo wina wa mpira kuti timu yathu ipitirire kuchita bwino. And I believe kunena kuti timva atsikana ambiri akuyitanidwa kunena kuti yayi inu tikudutsa tafika pa 30 pa area 30 tafika pa area 30 mkokomo ndi wa Malawi amene ali pano kusangalala kukondwerera ndi andithu ma Scorchers. Welcome ma Scorchers, welcome. Ndi zimene zikuchitika kuno ndithu kulilongwe. In case you are just joining us, remember we are live, the grand parade for the Scorchers as they are back in the country from Morocco, from Africa, rather Women's Africa Cup of Nations, which started on 26 July up until 16 August 2026. And this is
what is happening right here. And right now we're passing at Area 30 in Lilongwe. And it's a good parade. It's a grand parade for these coaches. A warm welcome. We saw the First Lady, Her Excellency, Madam Ketul Mutarika, was the first to welcome the coaches. We saw as well the ministers. We are talking about Honorable Navicha Mbirizi, just to mention a few, as well as Dr. Shadrack Namalomba, Alfred Gangata, as well as the principal secretary for the government. And we are still on the to see how we are moving in this parade. Still along the journey. Grand parade. Sound umene wangarukiva. Sound umene ukiva. Ira. Mfano sinde ma settings unoko. Unduze ingali sikumveka. Yasiyomveka. All right. Ndamene akubweva anthu echomo atisaidi ina ndithu ali kutsogolo kweni pauza malala kune kuti yayi atafika komanso taonamo ndithu maofficials ena akuluakulu a football association Malawi ali menemo ndithu tamona ndithu Jomo ndithu amene Jomo komanso Adosi ali momo. Yes, Adosi so ali menemo taona maofficials top officials a football association Malawi ali menemo ndithu kuonetsa ndithu kuti ayi ifetu tabwerako ndithu kumene munatutuma kuja koyimirira dziko lathu tabwera ndiyetu ndi imene mukupa phokoso tafika pa area 10. Yes, apapa tili pa area 10 ndiyetu kuli phokoso Amalawi kunyadira kusanga ayi atsikana athu mwatipetsa kukoma area 10 takulandirani pano pa area 10 ndiyetu pali kwimbi la anthu limene limadikirira ndithu kuti aone timu yawo tafika pa area 10 koma nkhani yake ndithu ndi Malawi mambo opatsa kanso zonsezi ndithu ndikanema waluntha eni makamba kuti kutimu kumeneku kuli osewera ndithu angapo amene amasewera kunja kwa dziko lino makamba za osewera ngati akina Rose Kamdzere, Faith Chimzimu, Temwa Chawinga, Tabitha Chawinga, ngochulapo ndithu osewera ochepa chabe amene makamanga ndithu athandiziranso kwambiri kuti timu imene ichite bwino ku Women's Africa Cup of Nations umene umachitikira ndithu mdziko la Morocco. Ndi apa tikuyandikira ndithu pa area 18 tikudutsa pa St. Patrick's ndi pamene ndithu tikudutsa
ndikumene tikudutsa ndiye ndimene ndithu mwambo uku ndi a grand parade mabe titokoze kumene ma sponsors athu kuti ndi amene ntchito ndithu ayigwira chifukwa timakamba kuti ngati mukufuna anthu adziwe zimene mmapanga nkhani yake ndi luntha. Pupa anthu malonda samagulisira nthumba ngati amphaka ya ayi malonda amafunika azibwera poyera chwa alipo anthu ena ake amakhala kudandaula ayi ife malonda athu sakuyenda ayenda bwanji katundu onena kuti anthu sakudziwa kuti inuyo mmapanga chiyani tikusokera kuti mubwere pa Luntha TV mubwere nawo malonda anu mudzatsatse mubwere nawo malonda anu mudzatsatse ndipo anthu awadziwe kunena kuti inuyo mmapanga chakuti so ndi imene anzawo achitira Aluthando Holdings komanso Maranatha komanso Reserve Bank yabwera poyera kwa ululu wa Malawi kunena kuti ngati mufuna kusamala ndalama zanu ndiye Reserve Bank ilipo komanso ngati mukufuna mthandizo la machiritso owonekeratu akuti mupite kumeneko ku Maranatha. Okay, so ndi nkhani yabwino kwambiri imene makampani amene wachita athandiza kopya kunena kuti Malawi aonere satane wa mmene zinthu zilili pa ndipiti umenewu ndi nkhani yabwino kwambiri. Shuwa Pupa apatsire zina Amalawi. Temwa Chawinga kupereka chanza kwa Amalawi tukamba kuti amasera kuja ku America ku timu imene so amayithandiza kwambiri. Yes, amayithandiza kwambiri. Ndi player amene so standing kwambiri ndi player odalirika moto kwambiri. Yes, ndi player odalirika kwambiri kumene kujako takala tikuonera magames ena amene player amene yeyo amamenya kumene koko eyayi ndi player wamphamvu komanso ndi player amene mwina tikozo kunena pano kunena kuti even azungu amakhala odabwa kwambiri ndi imene zinthu zake amachitira player amene yeyo ndi player wachidwi komanso ndi player wolimbikira kopya samadzionera pansi samang'ana iye kumene akuchoka amagwira ntchito according ndi imene mpira iye akudziwira. So ndi player wonena kuti ndodalirika kwambiri even komwe kwazungu ku America ku Kansas City ndi player wodalirika kwambiri akuyithandizanso kwambiri Kansas City kulikiya kumene koko Pupa. Nkhani yake nzimeneyo Temwa kuyandikira kufika ndithu pa area 18 pamene pakhalenso ndithu ndipiti wabwinobwino ndipiti umene ndithu nthambi ya MGF komanso nthambi ya polisi ndi pamene pakhale ziloliro zikhale zikulira kukafikira ndithu ku Sunbird Hotel kumene osewera athu ma Scorchers akakhale akupumula koma tafika ndithu pa area 18 kuli kwimbiratu pa 18 kulitu unyinji wa anthu pano pa area 18 anthu ayimata galimoto ya Temwa ayimata kuli unyinji wa anthu akunena kuti Temwa atsike Temwa akuti wafika pa home komatu ndikupita kuti chitetezo chimene chili kuno chithandiza ndithu kunena kuti apange clear kuti cholinga choti atsikanawa akapumule ndikale limene tayamba kuyenda pansewo ndikupita atsikanawa afunisisa ndithu ulendo umene achoka ulendo wautali kwambiri. Taona apapa tsopano pabwera MGF imene yatenga control kunena kuti ayi zinthu zisachite kukhala zovutilatu kale kuphulitsa kukale makombola ndiye Amalawi ali ndithu msewu wonse pano pa area 18 kuti aone ndithu atsikanawa kuti akodi abwera mdziko muno ndiyetu kuli chinamtindi cha anthu Pupa kuchitira umboni pa zabwino zimene atsikanawa achita kulabati ngakhale kumeneko kulabatiko anthu akupukuta misozi kuti no chikhochi chinali mdziko mwakwawo koma sanakwanise kuchitenga yayi komanso
sanathiranso even ngati malanapo, koma Malawi yakapanga zimenezo, Scorchers yapanga zimenezo ngati malanapo mdziko laweni Pupa. Tikutero Temwa Chawinga, Tabitha Chawinga, Rose Kamzere, makama kuti achina Rose Kamzere, Temwa komanso Tabitha ndiwonse amene anasankhidwanso kuti anasewera ndithu bwino kuposa wina aliyense masewera ena kubweretsa dziko chimene ndithu yayi ukamona nchitizo iyeyi. Taonapo ndithu man of the match kumene kujawo ndithu achina Rose Kamzere, player of the match achina Rose Kamzere, Temwa Chawinga akhala ndithu akulandira ma player of the match. Zinthu zokongola kwambiri kusonyeza kuti atsikanawa anayikirapo mtima gemu iliyonse, amaitenga kuti gemu yofunika kwambiri imene imathandizira kunena kuti Scorchers ipitirire kupita chitsogolo. So kupeza ma player of the match ndi nkhani yofunikira kwambiri chifukwa imene chanso imasonyeza kunena kuti iyayi kuti muko kuli akatswiri amene amayikirapo mtima pakachitidwe ka zinthu Pupa. Area 18 ndimeneyo, Area 18 kuyaka moto akuti ona pangolini, akuti ona pangolini kumunyadira Temwa Chawinga, one of the greatest player in the country. Temwa Chawinga, yes, aliyense akungote Temwa Chawinga pangolini potenganso ndi performance yake, he was outstanding. I think you can remember pafupi magemu okwana 4 onse amene tapambana kumene kuchako Temwa Chawinga gemu iliyonse amapeza kuti akunyamwa chigoli. So ndi player ofunikira kwambiri amene waithandizanso kwambiri Scorchers. Ndikukhulupirira kuti ndi player amene takhalanso tikumusowa panali ma games ena amene mwina iye samapezeka chifukwa cha mabize akutimu kwake, koma this time around anabwera kudzauza Malawi kuti iyayi ineyo ndilipo ndipo ndili available kutumikira dziko langa. Ndiyetu anaonetsetsa kunena kuti iyayi apereke chimwemwe ku dziko la Malawi. No wonder matimu ambiri kumene kuchako anavutika kwambiri chifukwa cha combination ya Temwa komanso Tabitha. Kunali zinthu zapamwamba kwambiri, mtsikana anazipereka kunyiya zigoli zokongola kwambiri Pupa. Chabwino tukamba kuti pano asilikali ndamenewa ndithu amene pakhale zoyimbayimba amene ndithu ndamenewa mwambo ndithu mwambo obatsakanso mwambo umene ndithu ya dziko la Malawi silidzayiwala ku timu ya the Scorchers chifukwa anthu ambiri ndithu aonetsa chidwi komanso kudzipereka kuyima mphepete mwa msewu kufuna ndithu kupereka malalo, kupereka ulemu wapadera ku timu ndithu imeneyi ya the Scorchers
imene ndithu yapanga zinthu zabwino kwambiri, chifukwa tifotokoza kuti timu ndithu imeneyi ndi timu imene kanali koyamba kutenga nawo ndithu mbali, kanali koyamba kutenga nawo ndithu mbali, koma koyamba komweko zapezeka kuti timuyi kumenya matimu akuluakulu komanso kufika makamaka ndime ndithu yotsiriza ya finals, ndiye ndi zinthu za mtengo wapatali zimene zikuchitika ndithu kuno ku Lilongwe, mu mzinda wa Lilongwe. Nakamba kuti nthambi ya MDF zimenezo ndithu perezo asilikali aja ambapo asilikali asilikali aja tapeza pano pa 18 pamene anakhazikitsa zawo zonse kunena kuti sikosa zikafika pano pa 18 ndiye kuti akhale akutijoyina pa ndipiti umenewu, ndiye amenewa ayamba kuimba zitoliro zimwenyemwenye zikuimbidwa pamenepa kuonesa ndithu kuyayi takulandira atsikana pa ulendo wanu ochoka ku Morocco. Iyayi makagwira njira tamandika kwambiri, ndiyetu kulitu mwambo okoma kwambiri popa asilikali ndi amene waona ni njinga za moto zili mbuyomo ng'aning'ani njinga wauza Malawi kuti ayi ifetu atsikana wati nawo limodzi, komanso ali nawo limodzi Malawi asilikali a dziko lino. Popa mwambo okoma kwambiri, njinga zimungozionazo nzasilikali, kenako pambuyopo pali asilikali amene ndithu akuimba zoimbaimba kusangalalira mascooters ina area 18 Amalawi ndithu ndi amene wa Amalawi ambiri avala ndithu majezi avala majezi kusangalala akuvina ndithu anthu sanasana akuvina kuonesa ndithu kukondwa, koma chomwe tingakambe kuti ayi ndithu kwa anthu ena amene mukufuna kudutsa msewu umenewu wa 18 Kanengo, ayi kwachema kwambiri kwamba kuti ndi chimwemwe chisangalalo ku timu ya The Scorchers sangalala mwana tikanati yabwera wani koloko koma kwakhala zota Popa timu ikanakhala kuti mwina inafika nthawi yabwino kukuwala bwezi kunena pano kunena kuti mayendedwe akanakhala ovuta kwambiri, mwina zonse bwezi titafika tili panopo tikanakhala kuti kanali kutali kwambiri, chifukwa unationesese nsewu ndi otsekedwa kwambiri ndi unyinji wa anthu
anthu ali ndi chisangalalo chochuluka kwambiri, akufunitsitsa ataona timu yawo kufika mdziko muno. So mbali zonse mutha kuona kuti kuli anthu magalimoto ndochuluka kwambiri kuperekeza timu imeneyi kukafika kumalo kumene itakagone. So sakhala zangochitika momwe kunena kuti timuyi yafikabe kanthawi kotayikirako pang'ono, koma anthu sakuchoka m'misewu pupa, anthu alibe m'misewu kufuna kuchitira umboni kufika kwa Scorchers pupa. Apa tikuthamangira apa interchange, tamangira ndithu pa interchange pamene tikuperekeza timu imeneyi makamaka ndithu timu imeneyi ya the Scorchers iperekeza kumene ikakhale ikupumula ku Sunbed Hotel. Sunbed Hotel ndi kumene timu ya the Scorchers ikakhale ikupumula. Mwina Nyilongo tukamba kuti timu ndi imene achitiramu ku nyumba yachifumu akafika ndithu te mwina tisapangire, komano ndikuona ngati kuti bwana akozofuna ndithu kuti timu akayione maso ndi maso, komanso akalonjere mwapaderadera, chifukwa bwana sanabwere, anabwera ndi madamu. So ndikupita kuti bwana akhale ndithu ndi mtima kufuna kwaona atsikanawa chifukwa cha ntchito yabwino imene ayigwira. Ndiye kuti zikadakhala zabwino kuti anawa ndithu akadya limodzi ndi bwana, akadya limodzi ndi bwana. Musewu muno pupa muli anthu ochuluka kwambiri, endi nzosangalatsa kwambiri kuona Malawi imene akulumphira anthu achoka mutali kudzachitira umboni kufika kwa Scorchers. Anthu sachoka pupa pokapoka ataona kuti yayi atsikana ajadi ndi awa, ndiye tili pano ndipiti, komatu magalimoto amene anyamula atsikana pakati pano potatana nawo ndithu pali kantunda pakatipa pali ndithu MDF yaseka pamene paikulimba ndithu pelete ali nkati tikunena pano, koma ndi nkati ndithu mwachitsuwa mdima wadesa dziko, koma anthu pupa sakuchoka. Akuti ife tili pano mpaka ndithu tikaone kumene akagone atsikana athu amene atimwetsa ife mkaka. So ife zaluntha tikunena kuti sitikuchoka kufikira mpaka ndithu yayi tikokote zinthu zikuti apa zafika pa chitsinde zathera pamene zitazika kuti ayi ifeso tapita. Ndimene munafeso tiyesetse kuti tikupatseni mathero amwambo onse wa the Scorchers, mwambo umene ambiri mwina samayembekezera kuti ukhoza ndithu kukhala ndi mmene wachitikiramo. Mwina Nyilongo umayembekezera kuti izi zikhoza kuchitika ndi mmene timu yathu yachitira? Ayi ndithu pupa tiyentera nkule moona mtima, panalibe ndi mmodzi yemwe amene amayembekeza kuti mwina make kukhoza za mtundu ngati umenewu. Timapita ndithu ndi dauti kunena kuti mwina timu yathu kutenga ndi performance amene imaonesa m'mafriendly games amene Football Association of Malawi inakozera Scorchers. Aliyense anali ndi nkhawa kunena kuti mwina tikupita kokachititsidwa manyazi, komano ayi ndithu pupa si mmene zina akayendera kumene koko atsikana anabisa china chake mkati mwa mitima yawo chodzilimbikira, atafika kumene kuja sanawerengere kuti ayi ifeyo tagonja magemu okwana angapo ndi ma-friendly games. Anaikepo mtima kuchilimika kunena kuti ayi ndithu ife tabwera muno mdziko muno cholinga chone kuti tionese mphamvu zathu, kuko zitabwera ngati kunoko ngati ma-deputants anthu ambiri ali wosakhutira ndi ife, koma iwo sanatopetu yayi anayikabe giya yapaderadera, ndipo nzodabwisa zadzidzimutsa ambiri kusangalala kumene akusangalala kuno ku pupa
ndi kudzidzimuka kuzizwa kuti kodi zikala matere inu bwezi zikoma kodi mkutero Scorchers kuti dzidzimutsa cha mtulerewo ndiyetu tikunena pano kunena kuti ichichi anyamata athu chaloweso nawo awadzidzimutsa Malawi m'matonamenti amene akubwera tioneponso zazikulu zina zake zikuchitika kwa anyamata athu chifukwa muonesesa support imene ikumapereka Football Association of Malawi ndi chimodzimodzinso National League ya Zibambo amapereka support yofanana komano ngani ikufunika ndi kuyikapo mtima fatsikanawa anayikapo mtima kuvala moyo wa mkango kuti ayi ifeyo ndife atsikana komano tifuna tapase tsogolo Malawi ndiyetu atchakuladi apereka zinthu zakupsa nkuona Malawi tikunena pano tikutsetsereka koma Malawi ali mkati movina kudzabwerera mbuyo nkhani yake ndi chimwemwe chimene Scorchers yapereka ku mtundu wa Malawi pupa ndimakamba mbiri pang'ono kuti mpikisano wa Women's Africa Cup of Nations unayamba mchaka cha 1998 ndipo kuchokera ndicho mchaka cha 1998 timu ya Nigeria imene tinayigonjetsa pa masewera athu oyamba ndi zigoli 3-2 ndi timu ndithu imene yakhala akabwerebwere wotenga mpikisano umenewu kamba kuti inatengapo kokwana kakhumi 10 times ndipo kenako taonaponso timu cha Equatorial Guinea ndimenenso timu ya Equatorial Guinea inatengapo kokwana kawiri timu ya South Africa kamodzi kufikira mchaka cha 2026 imene taona timu ya Cameroon ikutigonjetsa ndi zigoli zokwana ndithu 3 kwa chilowere ndimene ndithu mbiri yokhudza mpikisano umenewu wa Women's Africa Cup of Nations umene unayamba pa 26 ndipo timu imeneyi ya the Scorchers inachoka mdziko muno pa 13 July inachoka utali ku Morocco ndipo pa 14 July ndi pamene imafika mdziko la Morocco ndipo atafika mdziko la Morocco anachiona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti timuyi ikhale ndi masewera opambana mphamvu ndipo masewera oyamba opambana mphamvu timu ya the Scorchers inakumana ndi timu ya Ghana makamaka ya Morocco ndipo tinagonja ndi zigoli 2-1 masewera otsalira tinasewera ndi timu ya Ghana imene inatigonjetsanso ndi zigoli makamaka 4 pa chilowere ndipo titagonja masewera amenewo ena ndi ena analankhula timu imene osayipatsa mwayi kufikira pa 28 July pamene tinasewera ndi timu ya Nigeria ndipo pa masewera amenewo timu ya the Scorchers inagonjetsa ndithu timu ya Nigeria ndi zigoli zokwana 3-2 anagoletsa masewera amenewa wamba kuti timu Chawinga anagoletsa chigoli chimodzi pamene Tabitha Chawinga anagoletsa zigoli 2 pa masewera oyamba timu ya the Scorchers. Titatero wamba kuti
wa 1 August tinakumana ndi timu ya Egypt ndipo tinapambana ndi zigoli zokwana 3 kwa chimodzi. Rose Kamzere 50 mzimu komanso Temwa Chawinga kugoletsa zigoli za timu ya the Scorchers pa 1 August. Kenako tinakumana ndi timu ya Zambia pa 5 August pamene tinagonja ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Koma zitatero malingana ndi malamulo Women's Africa Cup of Nations napeza kuti andithu tinadzigulira malo pamene tinamaliza pa namba yoyamba mu gulu C. Kenako malingana ndithu ndi mmene zinayendera mu ndime yakaphala choka mu ndime ya quarter finals, the Scorchers inakumana ndi timu ya Ghana. Ndipo pa masewera a timu ya Ghana tinayamba nkugonja, tinachinyitsa pa 7 minutes koma wamwayi tinabweza pa 12 minutes kudzera ndithu mwa Temwa Chawinga, ndipo anali Rose Kamzere amene anagoletsa chigoli mchigawo chotsiriza kupangitsa kuti tigonjetse timu ya Ghana imene inatigonjetsa ndi zigoli zinayi kwa chilowere pa masewera omwe mphamvu, koma Ghana inagonjetsa mu ndime ya quarter finals. Ndipo tinapitirira mu ndime ya semifinal pamene tinakumana ndi timu ya Algeria. Mwamwayi pa masewera a timu ya Algeria, timu ya the Scorchers inasewera bwino kwambiri, inapeza machansi mchigawo choyamba kamba kuti mchigawo choyamba masewera amenewo the Scorchers inkatsogola ndi zigoli ziwiri kwa chilowere kudzera ndithu mwa Tabitha Chawinga komanso Temwa Chawinga. Ndipo tisanachinye pa masewera amenewa ndi timu ya Algeria kunabwera red card kwa osewera wa timu ya Algeria, ndipo titatero tinagoletsa pa 34 minutes. Kenako Temwa Chawinga anabweranso pa 45 minutes kupangitsa kuti chigawo choyamba chizitsogola ndi chigoli ziwiri kwa chilowere. Koma mchigawo choyamba chomwecho kunabweranso red card ku timu ya Malawi ya the Scorchers kudzera mwa Rose Kamzere amene anapatsidwanso ndithu red card. Kenako mchigawo chachiwiri kunali ndithu kukana pamene tukamba kuti kunali kufanana ndithu ngati osewera kamba kuti mmodzi mwa osewera ku timu ya Algeria anapatsidwa red card, ku timu ya the Scorchers anapatsidwanso ndithu red card. Inabwerapo Algeria kubweza chimodzi kupangitsa kuti pa 61 minute Malawi 2 Algeria 1, ndipo anali Tabitha Chawinga amene ndithu Tabitha Chawinga amene anamaliza zonse kukhoma ndithu msomali womaliza kupangitsa kuti timu ya the Scorchers ifike mu ndime yotsiriza kupambana ndi zigoli zokwana 3 kwa chimodzi kugonjetsa timu ya Algeria. Ndipo zitatero la Mulungu lapitali pa 16 August ndi pamene tinagonja ndi zigoli zokwana 3 kwa chilowere, zigoli ndithu zimene zinabwera zonse mchigawo choyamba, ndipo mchigawo chachiwiri sikunabwere chigoli china chilichonse. Ndi mwina ndimene ndikhoza kufotokozera ndithu mmene timu ya the Scorchers inayendera ku mpikisano umenewu wa Women's Africa Cup of Nations umene ndithu umachitika mdziko la
Morocco. Nje pa number 1 ndikuti pali timu ya Cameroon, pa number 2 timu ya Malawi the Scorchers imene tikuyilandira lero, pa number 3 pakubwera timu ya Algeria, pa number 4 pakubwera timu ya Morocco. Eni Nthaka ndamene anamaliza ndithu pa number 4 mu mpikisano umenewu wa Women's Africa Cup of Nations. Ine ndi Patrick Pupa, tikamba kuti tili pano kambaka chithandizo kuchokera ndithu ku Lutando Holdings, Maranatha Hebo komanso ndithu tikamba kuti tukamba ndithu amene wa Reserve Bank of Malawi. Pano talowa ndithu makamaka mu highway ya City Center, tikhale tikufika ndithu pa Parliament posangedwa pa mzanga Hamdan Nyirong. Yes, tachoka pa 18 apa tatenga nonse wa City Center kupita komwe atsikana akapumule, ndiyetu unyenji wa sikuchoka bepupa anafe ulibe pa DPT. Tutha kuonanso kuti njinga za moto komanso asilikali a dziko ali pamene ndithu kupanga paleti watu kuperekeza ndithu atsikana amenewa kuti akafike ndithu kumalo kumene tili pano kwapatsa zisatana Malawi pa ulendo umenewu waperekeza atsikana athu a Scorchers atachoka mdziko lipita ntchito tamandika kwambiri popamba atapambaza Nigeria kupambaza Egypt. Ndi ulendo umene unali wokoma kwambiri. Algeria nayonso inalira ndi Malawi zimene zinatengera atsikana kudzipereka kwawo. Tsono powathokoza atsikana amene wawa lero ndi imene Amalawi ochuluka kwambiri atuluka manyumba kubwera kukhamukira m'misewu kuonetsa chikondi, kuwapatsa support atsikana kuti yayi zomwe mwachita kumene kuku musazisiye, mupitirizebe kutichita zimodzimodzi. Pompano tikhale tikuonanso Scorchers ikulaso mu tournament ya panga qualify Olympic ndikubera kuti pompano tikutionanso kutoba imweyu ikubwera pa ground pa Bingu National Stadium pamene tikhale tikukumana ndi Zimbabwe, ndipo zitengeranso kuti Amalawi tigwirane manja kuwapatsa support yochuluka kwambiri atsikanawa kuti kuchita bwino kumeneku apitilize. So lero tikukamba zonena kuti ndi event yayikulu kwambiri imene Amalawi samakhulupirira kuti mwina atsikana athu akhoza kupanga perform ngati imene achitiramo. Ndiyetu sizikutha chisangalalo chilipobe ngakhale kwada, koma Amalawi sakuchoka ndipo akuyiperekezabe timuyi kuti ndithu akaone atsikanawo afika mwamtendere kumalo opumula. Ndithu Pupa tikuyendabe kupita ndithu ku Sunbed Hotel kumene asungwana athu akapumule. Tukamba kuti konsolo ya mu mzinda wa Lilongwe ndimene inakonza ndithu mwambo umenewu motsogozera ndi nduna wa chitukuko cha masewero komanso bungwe la Football Association Malawi FAM komanso ndithu nthambi zina kuchokera ku bungwe lija la Malawi National Council of Sports limene ndi kholo By any time, nice when we be any time, super.